Beveiliging anga Bijstandsdienst Suriname, BBS, bigin fu seeka sani fu den fu kan fende moo ipi wookoman. Den e kai en a ini a kader fu capaciteitsversterking. San den du, den teke nyunyun sama fu kan go na a opleiding fu toon BBS'er. Ala anga ala, na 81 recrute, nyunyun sama den teke fu daai a opleiding ya so. A ini den 81 sama ya so, yu abi 11 umanpikin anga 70 manengee. A guupu komoto a ini a hoofdkwartier fu BBS na Van Netsika Staati, gwe na a Yoko Kazerne. U sabi a Yoko Kazerne moo bun enke BBZ na Bakasanderij. Den tan anda wan hii wiki fu daai opleiding. A waarnemend hoofd fu BBS, Misi Sandra Klaver, taki anga den sama ya so fosi den gwe. A taki anga den, gi den taanga, gi den kaabei fu den sa gwe na a training ya so. A tyai kon a fesi taki na maart 2017 den bigin sikiifi sama nen fu bigin anga a opleiding ya so. A taki moo faawe anga den sama ya so taki te den go na a opleiding, den mu fudaagi denseefi, den mu luku bun san den e du, wooko bun anga den opdracht di den e kisi, meke ala den sani fu den bun fu den kan pasa a opleiding ya so. A tyai kon a fesi taki den be abi fu teke sama fu di a de so taki a wan hii pisiten den ná abi sama sai fu be du a pisi wooko ya so na BBS. Ai howpu taki ala sama di go na a opleiding ya so sa salaki, den sa pasa a opleiding ya, fu di peesi lai di den mu poti den fu wooko. Efu ala den pasa, dan beina ala den peesi pe den mu poti sama fu wooko, dan sama o de fu den poti. Di den sama fu BBS go na a training na a Yoko Kazerne ya, dan a ini a wiki di den be de anda, dan a waarnemend minister fu Justitie nanga Politie, Masaa Ferdinand Welzijn, be teke waka go luku den na anda. A de belangrijki fu i sa abi bunbun sama di kisi training fu du a pisi wooko ya. A dati meke den seeka a training di den mu kisi poti na a fasi fu den sa kisi bun training. Fu daai a opleiding ya so, dan den teke sama na Nationaal Leger Suriname, Korps Politie Suriname, Korps Brandweer Suriname, Korps Penitentiaire Ambtenaren Suriname, nanga sama fu BBS seefi. A gaan komandanti fu a opleiding ya so na eerste luitenant Masaa Brian Landveld. Masaa Brian Landveld e tyai kon a fesi san a fende fu a guupu ya so. A opleiding ya á be kumakiliki tumisi, ma den sama di go na a opleiding fu BBS ya, den meke moiti fu den du en na a fasi enke fa a mu de. Na a lasiti dei fu a opleiding, dan den recrute fu BBS be mu waka anga futu komoto na sikowtupost Latour gwe na a hoofdkwartier fu BBS na Van Netsika Staati. Di den doo na a hoofdkwartier de, da a sama di be abi a frantwortu fu a opleiding ya langa den sama ya poti a ini ana fu a hoofd fu BBS, Misi Sandra Klaver. Fanafu nownow, da den o volg a pisi di den e kai theorie, dati wani taki den o go leli sani a ini buku. 6 mun langa a opleiding ya so o duur. Minister Mike Noersalim fu Binnenlandse Zaken teke waka go na HPG Latour-school. Dati na wan lagi sikoo na a se fu Latour. A go de fu di a sikoo ya so be holi san den e kai wan voorleesdag gi den sikoopikin. Minister Mike Noersalim leisi wan pisi komoto a ini a buku De Hemelbrug fu Gerald Baron. A leisi wan pisi anga den sikoopikin, ma soseefi tu a be de san we kai wan interactieve sessie, dati wani taki ne en wawan be e du a sani. A teke wan sikoopikin tyai kon taampu anga en na a klasi fesi fu du a pisi wooko ya. Ma soseefi tu a minister singi en a dansi anga den sikoopikin. A minister taki anga den pikin fu sani fu fositen. A taki anga den soseefi tu fu sani di e pasa nownow ya, ma soseefi tu a leli den taki leisi na wan belangrijki sani. I mu e leisi fi i sabi sani. Wan fu den juffrouw di den e kai Misi Maridi Kodongen Jones tyai kon a fesi taki den pikin fu nownow ya den nái fusutan a sani san den e kai leisi. Den no gwenti leisi, ma leisi na wan belangrijki sani di mu yeepi yu fi i sa go anga fesi. A fende en wan belangrijki sani taki a minister waka kon luku den pikin na a sikoo ya so. A voorleesdag na wan sani di e holi fu yeepi den Saanan pikin fu leli leisi moo bun, ma soseefi tu fu yeepi den fu a taalgebruik fu den mu go anga fesi. Dati wani taki den mu leli taki a Olansi tongo moo bun, ma soseefi tu den mu promote, dati wani taki den mu kon sabi den kinderboeken, den pikinengee buku di de, den mu kon sabi den moo bun. Na fanafu a yali 2000 a dei ya so e holi. A agrarische sector, dati wani taki a paandi nanga kweki sani a ini Saanan, na wan bun sani di mu tyai a kondee go anga fesi. U e si a sani ya so na ala sowtu fasi. Wan fu den sani di meke taki u kon si a sani ya baka, na wan fu den tesi di a ministerie fu LVV, Landbouw, Veeteelt en Visserij, go du na a pisi fu Papatam. Den meke a tesi ya so nanga a paandi fu a hooglandrijst, a heigoon alisi. A minister fu LVV, makandii nanga wan delegasi fu a ministerie fu Regionale Ontwikkeling, nanga a residerende ambassadeur fu Brazili kondee a ini Saanan, den teke waka go na Papatam, na pe den e paandi a heigoon alisi. Na ape a heigoon alisi e paandi fu teke tesi luku fa a pisi sani ya so e wooko a ini Saanan. Na ala sowtu variëteiten, dati wani taki ala sowtu heigoon alisi den paandi na ape luku. A paandi fu a heigoon alisi ya so na wan wooko makandii fu Saanan, Brazili kondee nanga Nieuw-Zeeland. Den wooko makandii fu luku fa a paandi fu heigoon alisi sa waka wan taa fasi a ini Saanan. A moni fu daai a pisi wooko ya so, na Nieuw-Zeeland e poti en, en Saanan e kon anga wan pikin pisi. Brazili kondee na a technische assistentie, dati wani taki den leli di den abi, a sabi di den abi fu paandi a heigoon alisi, nanga dati den e kon en, a dati den e tyai kon a ini a project ya. A soi kaba taki den taa sowtu heigoon alisi di den tyai kon tesi luku a ini Saanan doti, na a pisi fu Mongo, e go anga fesi. A soi taki den alisi ya so e goo bun. Te u luku na a se fu Mongo, da na drie maal a productie fu den go moo hei. Dati wani taki, efu den be e koti wan saka, da nownow na dii saka den e koti. Masaa Suresh Algoe, a minister fu LVV, tyai kon a fesi taki, te anga nownow ya, da ala den sowtu heigoon alisi di den paandi, den si taki ai go bun anga den. Nownow ya den e suku moo kwaliteiti wan fu paandi fu a productie fu alisi mu kon moo hei a ini Saanan.